Sasán hotu atu bá ona Ejitu, i sira husik hela rai Kanaan. To'o iha aldeia Berseba, nia oho animál hodi halo sakrifísiu ba Na'i Maromak, ida ne'ebé nia aman Izak adora hori uluk liu. Iha kalan ne'e nia mehi. Iha mehi ne'e nia rona Na'i Maromak bolu dehan: Jakó, Jakó. Na'i? Ha'u ne'e Na'i Maromak, ida ne'ebé ó-nia aman adora kedas hori uluk. Ó keta ta'uk bá iha Ejitu, tanba ha'u sei halo ó-nia jerasaun sai nasaun boot ida iha ne'ebá. Ha'u sei akompaña ó bá iha Ejitu, i ha'u sei lori ó-nia jerasaun fila fali ba Kanaan. I kuandu ó atu mate, ó-nia oan José sei hamriik iha ó-nia sorin. Jakó ho nia oan sira husik hela Berseba. Sira tula Jakó ho sira-nia kaben ho oan sira ba kuda kareta ne'ebé liurai Ejitu haruka bá. I sira lori sira-nia riku ho sira-nia animál hotu ne'ebé sira hetan iha rai Kanaan. Nune'e Jakó nia jerasaun hotu maka bá iha Ejitu hamutuk ema 66. Seidauk sura nia feto-foun sira. Aumenta tan José nia oan rua ne'ebé moris iha Ejitu. Nune'e Jakó ho nia família ne'ebé iha Ejitu hamutuk ema 70. Bainhira sira besik to'o ona iha Ejitu, Jakó haruka nia oan Judá bá uluk, fó-hatene ba José, para José mai hasoru nia aman iha Gosen. Kuandu sira to'o iha Gosen, José mós prepara nia kuda kareta hodi bá hasoru nia aman iha ne'ebá. Bainhira sira hasoru malu, José hakohak nia aman hodi tanis kleur tebetebes. José, agora ha'u rasik hetan ona ó. I ha'u hatene ó sei moris. Ha'u mate agora mós la buat ida. Apá, ha'u tenke bá fó-hatene ba liurai katak ha'u-nia família sira mai ona husi Kanaan. I ha'u sei fó-hatene dehan, imi-nia moris mak hakiak bibi no karau. I imi mós lori imi-nia animál barak ho imi-nia rikusoin hotu husi Kanaan. Se liurai bolu imi, i nia husu imi-nia servisu saida, imi hatán ba nia dehan imi hotu hakiak animál dezde ki'ik, hanesan imi-nia bee-alá sira. Nune'e nia sei haruka imi hela iha rai Gosen. Depois José ho nia maun na'in-lima bá hasoru liurai. Amu liurai, ha'u-nia aman ho ha'u-nia maun-alin sira mai ona husi rai Kanaan. Sira mai ho sira-nia bibi, sira-nia karau-vaka, ho sira-nia sasán hotu-hotu. Agora sira iha ona rai Gosen. Iha rai Kanaan, imi-nia servisu saida? Ami karau atan ho bibi atan, hanesan ami-nia bee-alá sira. Ami mai atu hela lai iha ne'e. Tan agora iha rai Kanaan hamlaha boot. Ne'e mak ami atu husu lisensa ba amu liurai, para ami hela iha rai Gosen. Sira bele halo rai Ejitu ne'e hanesan sira-nia rai rasik. Rai Gosen mak rai di'ak liu iha Ejitu tomak. Nune'e di'ak liu sira hela iha ne'ebá de'it ona. I se iha sira balu mak hein animál di'ak, sira mós bele hein ho ha'u-nian iha ne'ebá. Jatayu. Tuirmai José aprezenta nia aman ba liurai. Jacó mós harohan ba Na'i Maromak para fó bensaun ba liurai ne'e. José nia aman, ita tinan hira ona? כמה ימי שני חייך? Ha'u la'o bá-mai iha mundu ne'e durante tinan 130 ona. Ranpuat chanhayupu sawat machubu. I ha'u-nia vida nakonu ho terus. Se kompara ho ha'u-nia beiala sira, ha'u-nia tinan badak liu. Jacó sei husu tan ba Na'i Maromak para fó bensaun ba liurai, mak foin husu lisensa hodi sai. Depois José halo tuir liurai nia ko'alia. I nia hatudu fatin di'ak tebetebes ba sira iha rai Gosen. Iha fatin ne'e mak José nia aman ho nia maun-alin sira hela bá. Fatin ne'e ikus mai ema tau naran Rameses. I José mós fó hahán ba nia aman, ba nia maun-alin sira, ho sira-nia kaben ho oan sira hotu.